Dewch yn ni wyddio. Diolch yn ni Dduw am y fraint unwaith eto gael dod ger dy fron i ni'n cyflwyno'n hamser i ti ac yn gofyn i ti drigarhau wrthym i dywallt y lan ysbryd arnom. Tyr di'n plith, i ni'n gofyn hyn oll trwy enw a ceiliant i'n harglwydd Iesu Grist. Amen. Croeso'n gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fydd na baned drws nesaf yn y neuadd. Oedfa nesaf, pnawn Sul am hanner awr 3. Nawr wrth i ni gymryd y casgliad, gyn ni ganu tra'r ein heistedd emyn rhif 45. Diolch i ti yr holl a lluog Dduw am yr Efengyl sanctaidd. Halleluia. Amen. Gyn ni aros ar ein heistedd i ganu emyn rhif 45. Dyma'n darlleniad o epistol Paul at y Philippiaid, y 4edd benod ac yn dechrau yn yr adnod gyntaf. Philippiaid penod 4 ar adnod gyntaf. Am hynny fy mrodyr annwyl a hoff fy llawenydd am coron, felly sefwch yn yr arglwydd annwylyd. Yr ydw i fy natolwg i Eodias ac yn natolwg i Syntyche, syniad yr un peth yn yr arglwydd, ac yr ydw i fy'n dymuno anatithau i fy ngwir gymar cymorth y gwragedd, hynny yr rhai yn yr Efengyl a gyd lafuriasant a mi, ynghyd â Clement hefyd, am cydweithwyr eraill, y rhai y mae eu henwau yn llyfr y bywyd. Llawen hewch yn yr arglwydd yn wastadol, a thrachef meddaf llawen hewch. Bydded eich arafwch yn hysbys i bob dyn, mae'r arglwydd yn agos, na o felwch am ddim eithir ym mhob peth mewn gweddi ac ymbil gyda diolchgarwch, gwneler eich deisyddiadau chwi yn hysbys ger bron Duw, a thangnefed Duw yr hwn sydd i'w chlaw pob deall, a geidw eich calonau a'ch meddyliau yng Nghrist Iesu.
Yn ddiwethaf frodyr, pa bethau bynnag sydd wir, pa bethau bynnag sydd onest, pa bethau bynnag sydd gyfiawn, pa bethau bynnag sydd bir, pa bethau bynnag sydd hawddgar, pa bethau bynnag sydd gan moladwy. Od oes un rhinwedd ac od oes dim clod, meddyliwch am y pethau hyn. Y rhai a ddysgasoch ac a dderbyniasoch ac a glwsoch ac a welsoch yno fi y pethau hyn gwnewch a diw'r heddwch a fydd gyda chwi. Mi alawynachais hefyd yn yr arglwydd yn fawr o blegyd i'ch gofal chwi amdana fi yr awr hon o'r diwedd adnewyddu. Yn yr hwn y buoch ofalus hefyd, ond eisiau amser cyfaddas oedd arnoch. Nid am fy mod yn dywedyd oherwydd eisiau, cynnes mewn fi a ddysgais ym mha gyflwr bynnag y byddwyf fod yn fodlon iddo. Ac mi a fedraf ym ostwng ac a fedraf ym hyleithi, ym mhob lle ac ym mhob peth, ym haddysgwyd i fod yn llawn ac i fod yn ywynog, i fod mewn heleithrwydd ac i fod mewn prinder, yr wyf yn gallu pob peth trwy Grist, yr hwn sydd yn fy nerthu i. Hynny, da gwneithoch gyd gyfrannu am gwrthrymder i, a chwythau Philippiaid hefyd a wyddoch yn echreuad yr Efengyl, pan eithim i ymaith o Facedonia, na chyfrannodd un eglwys am i o ran rhoddi a derbyn ond chwychwi yn unig. O blegyd yn Thessalonica hefyd, yr anfonasoch i mi unwaith ac eilwaith wrth fy anghenraid. Nid oherwydd fy mod i yn ceisio rhodd, either yr ydw yn ceisio ffrwyth yn amlhau erbyn eich cyfrif chwi. Ond y mae gennyf bob peth, ac y mae gennyf heleithrwydd, mi a gyflawnwyd wedi mi dderbyn gan Epaphroditus y pethau a ddeithant oddi wrth eich chwi, sef arogl peraidd, aberth cymeradwy, bodlon gan Dduw. Am Duw i a gyflawna eich holl rhaid chwi yn ôl eolid ef mewn gogoniant yng Nghrist Iesu. Ond i Dduw a'n tad ni y byddo gogoniant yn oes oesoedd. Amen. Anerchwch yr holl saint yng Nghrist Iesu, mae'r brodyr sydd gyda mi yn eich anerch, mae'r saint oll yn eich anerch chwi, ac yn bennaf yr rhai sydd o deulu Cesar. Gras ein harglwydd Iesu Grist, fyddo gyda chwi oll. Amen. Bydde bendit Duw ar ei air, sanctaidd ef. Gadewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn ei ti unwaith eto o Dduw am y fraint o gael dod ger dy fron ac yn llawenhau ein bod yn gallu dod yn hyderus gan yn dod trwy heiddiannau yr arglwydd Iesu Grist, wedi'n gwisgo'n llwyr, wedi'n gorchuddio'n llwyr a chlogi'n cyfiawnder dy fab a'n gwaredwr, ac felly o Dduw i ni yn gwybod fod yna dderbyniad, fod croeso gan ein bod wedi'n golchi, wedi'n maddau, ein bod ni nawr yn rhan o'r deulu. Ac felly o Dduw i ni yn galw arno ti fel ein tad nefol, fel plant, yn blant sydd yn crwydro mor aml, i ni dal yn dod fel plant i ti ac yn galw arno ti, faddau ni am ein crwydro, maddau ni am ein anghrediniaeth, maddau ni mor aml y mae'r byd yn ein tynnu ni lawr ac yn ein temtio ni'n aml i grwydro ddi ar y llwybr. Ac felly o Dduw i ni'n gofyn i ti faddau ni am hyn ac i ti ddod yn agos ato ni o'r newydd yn ystod yr oedfa hon ac yn ystod yr holl y ddydd, y byddwn ni yn cael profi o'th agosatrwydd, y bydd yna gyffyrddiad o'r nef hyd yn oed yn yr oedfa hon. I ni'n gwybod o Dduw nad ydyn ni yn heiddi unrhyw ymweliad gen i ti, ond eto o Dduw fel dy blant, i ni yn galw arno ti i ddod i'n plith, i byddu ti yn ein cyffwrdd ni, yn ein cynhesu ni, yn ein mynwesu ni, helpa ni i dy fynwesu di, helpa ni i dy garu di yn fwy, a wasanaethu di yn well. O Dduw, i ni yn galw arno ti ymweld â ni unwaith eto fel pobl ac fel cenedl a cenhedloedd ar draws y byd, y byddwn ni yn cael clywed am ymweliadau, tywalltiad o'r ysbryd glân unwaith eto o Dduw, fel y bu yn y dyddiau, dros y canrifoedd o Dduw yr wyt ti wedi ymweld a'n gwlad fach ni, ac eto o Dduw mor bell i ni, bellach i ni wedi troi cefn bron iawn yn llwyr. Gymaint o bethau wedi digwydd yn ystod y blynyddoedd diwethaf, gymaint o ddifaterwch, gymaint o fydolrwydd sydd wedi dod i'n bywyd ni. I ni yn galw arna ti o Dduw i ddod i'n plith, a byddwn ni'n cael profi beth yw gwir ymweliad o'r nef. Gad i ni brofi gwaith mawr yn cychwyn o Dduw, unwaith eto, cawn weld pobl yn dod i'th di, a bydde ti yn ei dwy'n nhw at y ti dy hun, a bydd y ras di yn anorchfygol, na fydd modd iddynt ymwrthod mwyach. Rho ffydd i ni ddisgwyl pethau yma, rho ffydd i ni bob oedfa,
o Dduw. Ac yna, fel heddi, o Dduw yn dod i'r oedfa ac yn gobeithio ac yn gweddio y byddwn ni'n cael gweld pobl yn dod dan argyhoeddiad o bechod. Ac eto o Dduw y ddinas dal heb ei chyffwrdd. Ond o Dduw i ni yn gwybod y rwy ti'n gallu gweithio yn ystod yr oedfa. Y rwy ti'n gallu gweithio hyd yn oed nawr trwy'r y we ac y gwahanol ffyrdd y bydd na rai yn cael eu cyffwrdd. Ac o Dduw i ni yn gweddio y byddwn ni yn cael clywed am rai sydd wedi dod o dywyllwch i oleuni hyd yn oed heddi. Gad i ni i alw ac i bledio i weithio, y bydd dy enw di yn cael ei ddyrchafu goriwch pob enw arall. Felly o Dduw i ni'n cyflwyno'n hoedfa i ti, parato ni ar gyfer wythnos arall. Helpa ni fod yr hyn dylsyn ni fod. Bendithia ni nawr diogelan hamser. I ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Gallwch ni ganu emyn rhif 89, Duw mawr y rhyfeddodau maith. Rhyfeddol yw pob rhan o'th waith, ond dwyfol ras mwy rhyfedd yw nath holl weithredoedd o bob rhyw. Pa ddiw sy'n maddau fel dy di, yn rhad ein holl bechodau ni. Emyn rhif 89 gen i sefyll i'w chanu.
Dwi'n testyn o Philippiaid y bedwaredd benod ac adnod 19. Philippiaid 4 adnod 19. Am Duw I a gyflawna eich holl wraid chwi yn ôl ei oled ef mewn gogoniant yng Nghrist Iesu. Nawr fe welwn ni fan hyn addewid arall, ac mae gair Duw yn llawn addewidion, nid addewidion. Fel I ni'n gyfarwydd ag yn sicr dros y canrifoedd, ond dros yr rhai blynyddoedd diwetha yma, rhai yn ystod ein hoes ni, yr hyn I ni'n gyfarwydd ag yw clywed addewidion, efallai gan wleidyddion neu arweinwyr o bob math, ac mae hwn yn wir o bob gwlad. Mwyn iddynt gyrraedd ei swyddi pwerus a chyflogau mawr, mi fydden nhw yn addo pob math o bethau, pob math o addewidion. Hyn a'r llall yn cael ei haddo. Ac eto, sawl gwaith I ni wedi gweld falle clipiau ar yr newyddion o'r addewidion yma, rhyw ailadrodd o'r addewidion, yn dangos yr hyn addewedwyd efallai 4 mlynedd yn gynt, ac nawr yn y presennol yn cael gweld beth gafodd ei wneud a beth sy'n cael ei ddweud. Ac mor aml, dro ar ôl tro, I ni'n gweld ni chadwyd at yr addewidion a roddwyd. Ond yr oedden nhw yn ddefnyddiol iawn mwyn cael ei hethol neu beth bynnag i'w swyddi pwerus. Ond nid felly addewidion Duw. Mae plant yr arglwydd dros y canrifoedd drwy cyfnodau mwyaf cythryblus yn hanes y byd ac hanes yr eglwys yn gallu tystio, yn gyson, I ddweud y gwir i'r person lleiaf pwysig fydda'r byd yn edrych arnyn nhw, i'r un enwoca, yr un pob math o bobl o hanes y byd, o hanes yr eglwys, o blant yr arglwydd. Mi fydde pob un yn tystio i'r ffaith, ar ei gwely angen mi fydden nhw'n tystio i'r ffaith, y mae Duw yn ffyddlon i'w air, i'w addewidion. Beth bynnag yr addewidion, bod Duw yn ffyddlon i'r addewidion. Byddwch chi ddim yn gallu dod ar draws unrhyw un sydd wir wedi profi gras yr arglwydd yn gallu dweud yn wahanol. Mi fydden nhw'n dweud mae'r addewidion I gyd yn wir. Mae'r arglwydd wedi bod yn ffyddlon, wedi addo rhywbeth I fi, ac mae wedi gwireddu hynny. Mi fydden nhw gyd yn dweud mae da yw Duw i'w blant. Mae ffyddlon yw Duw i'w addewidion, iddo gadw at bob un ohonynt. Does neb yn y byd, does dim un arweinydd, does dim un pleser, does dim un swyr, does neb, dim byd yn gallu cyflawni addewid fel hon. Dyma I chi addewid, dyma I chi eiriau. Am Duw I a gyflawna eich holl rhaid chwi yn ôl ei oled ef mewn gogoniant yng Nghrist Iesu. Dyna chi eiriau. Mae hwnna'n yn ddweud mawr. Petai gwleidydd yn codi I fyny ar ei draed, ac yn dweud ac yn aml iawn, maen nhw'n dod yn agos a dweud hyn, fe fyddai'n cyflawni eich holl rhaid chwi. Dwi'n addo popeth I chi, dwi'n addo a byddwch chi'n cael popeth I chi eisiau, fi'n swyddi I bawb. Dychmygwch, maen dod yn agos a dweud pethau felly, yn enwedig, dim ond cyn etholiad, pob math o addewidion yn cael ei taflu o gwmpas y lle. Ac yna petai rhywun yn gallu siarad o'n nhw am hwnna'n amhosibl ac yn dweud, wel profwch y peth, a dyn nhw ddim, maen nhw'n llwyddo osgoi'r cwestiwn ac yn dweud dyna'r bwriad, dyna beth ni'n mynd I wneud, ni'n mynd I wneud y pethau yma I gyd, ddim yn gallu dod, ond gwrandewch ar hwn am Duw I a gyflawna eich holl rhaid chwi. Popeth sydd yn angenrheidiol ar eich cyfer chi, fe fydd Duw yn ei ddarparu fe, fydd ni'n rhoi e I chi. Ac wedyn I ni dal I dystio i'r ffaith fod pob un Cristion sydd wedi byw yn gallu tystio i'r ffaith fod Duw yn ffyddlon i'w addewidion. Wel, yn gyntaf hoffwn ni edrych ar y benawd yma o'r gorffennol, ac yn ail y presennol ac yn drydydd y dyfodol. Wel, yn gyntaf y gorffennol. Adnod 19, am Duw I a gyflawna eich holl rhaid chwi yn ôl ei oled ef mewn gogoniant yng Nghrist Iesu. Nawr, yr hyn sydd mor wahanol i'r byd, y mae Duw yn abl I gadw at ei air. Dyna'r gwahaniaeth mawr. Ewch I at unrhyw arweinydd gwlad, prif weinidog, brenhines neu beth bynnag, ac ewch at y rai mwyaf cyfoethog, fydden nhw dal ddim yn gallu dod yn agos at gyflawni ein holl anghenion. Ddim yn agos.
Efallai bydden nhw'n gallu helpu un teulu fan hyn fan draw, falle 10 teulu, falle 50 teulu falle. Efallai bydden nhw'n gallu gwneud rhywbeth i helpu nhw am gyfnod byr, ond wedyn ni fyddai hadnoddau nhw'n dod i ben. Dyn nhw ddim yn gallu addo'r peth yma, achos fedron nhw mo'i gyflawni fe, ac os ydyn nhw'n addo, maen nhw'n dweud celwydd. Ond y mae Duw yn abl i gadw at ei air. Yn wir, y mae'n rhaid iddo gadw at ei air. Os yw Duw yn addo, yna'r hyn mae'r Beibl yn ei ddweud yw rhaid i Dduw gadw at ei air. Mae ei berson yn mynnu hyn, nid yw Duw yn gallu dweud celwydd. Mae ei berson yn mynnu fod hyn yn wir. Ond hefyd, i ni sylwi, mae e o fewn ei allu, ei nerth, ei bwer, i gyflawni unrhyw beth y dywed. Nawr, o'n i falch canu'r emyn yna ychydig eiliadau yn ôl. Doeddwn ni ddim wedi sôn fy mod yn mynd i gyfeirio at yr emyn yma, ond mae un i newydd i ganu fe. Duw mawr, y rhyfeddodau maith, rhyfeddol yw pob rhan o'r waith. Dyna i chi ddisgrifio. Dyna pam ni'n gallu dweud bod Duw yn cadw at ei addewidion yn gallu darparu yr hyn oll sydd yn angenrheidiol ar ein cyfer ni. Pam? Mae yn Dduw mawr, ac yn Dduw mawr y rhyfeddodau maith. Rhyfeddol yw pob rhan o'r waith. Wrth i ni ystyried rhan fach o'i greadigaeth, i ni'n gweld pa mor fawr yw e. Dim syndod bod yn gallu addo cyflawni yr hyn oll sydd yn angenrheidiol ar ein cyfer ni, wrth i ni dim ond edrych ar rhan fach o'r greadigaeth, y bydysawd i ni'n gwybod amdano. Salm 8, yr adnod gyntaf, arglwydd ein ior ni. Mor ardderchog yw dy enw ar yr holl ddeiar, yr hwn a osodais dy ogoniant uwch y nefoedd. Dyna chi pa mor fawr yw e. Mor ardderchog yw e. Fe sydd wedi creu y byd, y bydysawd. Ar hyn, yr ychydig bach i ni'n ei ddeall am y peth. Os ych chi'n meddwl am rhywun sydd yn eiddo tŷ, mae hwnna'n werth tipyn o arian yn diw. Os ych chi'n meddwl am rhywun sy'n eiddo tŷ a gardd, ac yna falle nid gardd, cae, ac yna ceiau, a ceri, chi'n meddwl, wel, dyna chi gyfoeth, a ceri ganddyn nhw. Dychmygwch chi rhywun sydd yn berchen ar fynydd, ac yna'r defaid a'r gwartheg ar y mynydd, dyna chi gyfoeth, fyddwch chi'n meddwl, mae yna lot o arian fyna, mae yna lot o dir fyna, digon o arian, allwch chi dweud digon o adnoddau, ond dychmygwch chi petai rhywun yn gallu dweud mai fi sy'n berchen ar y ddinas yma, mae'n anferthol. Ond beth i ni'n gweld fan hyn, Duw a greodd y bydysawd. Adnod 3, pan edrychwyf ar y nefoedd gwaith dy fysedd, y lloer a'r ser, y rhai o'r deiniaist. Edrych ar y lleiad, ystyriwch, edrychwch ar y lleiad, y ser, y cyfan o greadigaeth Duw, ystyriwch ei gyfoeth. Y mae'r cyfan yn eiddo i Dduw. Ac yna ystyriwch sut gall hwn, creawdwr y byd, fethu cyflawni yr hyn yr arddawodd. Os ydy Duw fel hyn yn addo, wrth gwrs fod ganddo fe'r gallu, y pŵer, y nerth, y cyfoeth. Mae popeth yna. Fe a greodd yr holl fydysawd. Ond nid yn unig wrth edrych ar y bydysawd sy'n rhaid i ni feddwl, a yw hwn yn gallu cadw at ei air. Ni'n gallu edrych ar hanes, mae hanes yn datgan iddo fod yn ffyddol i'w air. Pan anfono Duw ei broffwydi i ddatgan ei air i'w bobl. Dyna chi wyrth arall. Mae pob un o'r proffwydolaethau yn yr Hen Testament yn wyrth. Sut gall dynion cannoedd ar gannoedd, miloedd o flynyddoedd yn ôl, dderbyn geiriau i'w ddweud, geiriau oedd yn disgrifio'r hyn oedd yn mynd i ddigwydd ym mewn canrifoedd, sut oedden nhw'n gallu dweud yn union beth oedd yn mynd i ddigwydd, ac yna pob un o proffwydi yn cyd-fynd â'i gilydd. Rhai oedd yn byw draw fyna, rhai canoedd o filltiroedd i ffwrdd, bell iawn â'i gilydd, heb nabod i gilydd, pob un yn derbyn geiriau ac yn dod yn nhw at ei gilydd ac yn proffwydo y byddai un yn dod. Ac pam fydde fe'n dod, yr holl athrawieithau sydd yn yr ysgrythur, mae'n anhygoel. Nid un awdur sydd wedi creu rhyw nofel yw'r Beibl, mae yn ddogfen hanesyddol sy'n mynd nôl canrifoedd, ac i ni'n gweld bod nhw gyd yn cyd-fynd, yn plethu gyda'i gilydd, ac mae'r cyfan wedi dod yn wir.
A nid yn unig hynny, fe gadwodd Duw at ei air e. A mae'n rhoi gair i'r proffwyd yma i ddweud, ac yna mae'n digwydd. Mae'n cadw at ei air e. Pan a ddawodd Duw y bydde fe'n condemnio pobl, mae'n ei condemnio nhw. Mae'n ffyddlon, mae'n ei cosbi nhw. Mae wedi wneud hynny. Os yw Duw yn addo cosbi, mae'n cosbi. Os yw Duw yn addo anfon i farnau, mae'n anfon i farnau. Ond sylwch hwn, pan mae Duw yn addo trigaredd, mae'n trigarhau. Bob tro mae'n addo trigarhau, mae'n ffyddlon i'w air. A ddawodd Duw y byddai'n delio yn pechod a'i ganlyniadau. Dyma beth nath e addo yn Genesis 3:15, reit ar ddechrau'r byd. Ar ôl i adda ac Efa bechu. Gelyniaeth hefyd a sodaf rhwng o ti a'r wraig, a rhwng dy had di a'i had hithau, fe a sigad y ben di, a thithau a ysigi ei sawd lef. Dyna chi ddisgrifiad o'r union batrwm, yr union beth oedd yr Efengyl. Dwedodd Duw, fe fi Duw, Iesu Grist yn delio a phechod, yn delio a Satan, ac o'n y broses o delio, fe fydd Iesu Grist yn cael ei frifo. Wel, wrth gwrs do fe gafodd ei groeshoelio. A dyna oedd neges yr holl proffwydi yn yr Hen Testament. A byddai Duw yn anfon ei fab Iesu Grist. A byddai yn delio a Satan ac a phechod. Byddai'n gwneud yr hyn trwy ddioddef ei hun ac fe ddigwyddodd e. Mae Duw wedi addo yn Genesis. Mae wedi addo ac felly yn naturiol, os ydyn ni'n dweud yr hyn sy'n gywir, fe fydd rhaid iddo gadw at ei air. Wel, edrychwch, os ych chi'n meddwl ar un llaw, Genesis 3:15, ac yna meddyliwch chi am Ioan 3:16, canis felly y caro Duw y byd. Fel yr hoddodd fe, ei unig anedig fab. Fel na choller pwy bynnag a gredo ynddo ef, ond caffael ohono fywyd trygwyddol. Nawr, os nad yw hwnna'n ddisgrifiad o gyfoeth, dydw i ddim yn siŵr beth sydd yn ddisgrifiad o gyfoeth. Fe ddath Iesu Grist yn union fel yr addawyd. Fe ddaeth ac fe gyflawnodd hyn oll yr anfonwyd i wneud. Fe nath Duw addo y byddai un yn dod ac yn delio gyda phechod, a dyna beth ddigwyddodd. A fe ddath Iesu Grist ac fe fodlonodd holl ofynion y tad. Dywedwyd y bydde fe'n dod i fodloni gofynion y tad, ac fe ddath ac fe gyflawnodd gofynion y tad. Fe gadwodd gyfraith yn llwyr ein mwyn ni. Doedd dim ffordd arall o gael achubiaeth. I ni mor bechadurus, i ni mor fethiedig, i ni'n dod mor fyr o agonion Duw. Roedd rhaid iddo fe anfon i fab. Dim ond fe oedd yn gallu neud ond fe gadwodd at ei air. Gallech chi fentro dweud, wel, ar ôl canrifoedd o'r Hen Testament, gallai Duw fod wedi newid i feddwl. Na gall. Roedd wedi addo. Gallech chi fod yn dweud, wel, ar ôl gweld sut roedd pobl Dduw wedi ymateb, a'r holl grwydro, a'r holl gwyno, a'r holl gwrthgilio, mi fyddech chi yn iawn i feddwl, wel, mae Duw yn mynd i ddweud, dwi'n mynd i newid fy meddwl, dwi ddim yn mynd i anfon fy mab i'r wlad yma, mae e rifrwnt. Ond na, doedd e ddim yn gallu gwneud hynny, achos Genesis 3:15, yr oedd e wedi addo y byddai'n anfon ei fab, ac Duw ddim yn gallu torri y ddewid, ac mae e mor gyfoethog. Fe ddwedodd y bydde rhywbeth yn digwydd, ac fe ddigwyddodd fe ddath Iesu Grist, ac fe aeth holl ffordd i'r groes, fe loen i'r lladdfa, ac yno ar y groes fe dalodd pris am ein bryntni ni, am ein pechod ni. Y pris i'n rhyddhau o gaethiwed yr un drwg a phechod. Yno ar y groes fe dywalltodd ei waed. Dyma beth oedd y proffwydi wedi dweud byddai'n digwydd, a fe nath Fe roddodd Iesu Grist ei fywyd trosom. Yno fe ddarparodd iachawdwriaeth i bob un o'i blant. Fel yr addawodd, fe gyflawnodd cyfan. Ond cyn i fi adael y pwynt yma, fe roddodd addewid arall yn do. Ioan 6:37. Yr hyn oll y mae'r tad yn ei roddi i mi, a ddaw ata fi, a'r hwnna ddel ata fi, nesbwriaf efallan ddim. Dyna chi addewidion. Edrychwch chi ar unrhyw addewid yng ngair Duw, ac fe welwch chi, dyna i chi addewid. Mae'r un sydd wedi addo, fe yw creawdwr y byd. Mae yn un ni all ddweud celwydd.
Os yw Duw yn addo, os ydy Duw wedi dweud yn ei air, y mae wastad yn digwydd, mae yn ffyddlon i'w air e. Ac felly, os yw hwnna'n wir, yr hwn a ddaw ata fi, nes bwria fe fallan ddim. Dyna chi a ddewyd, cyn i ni fynd un o'r cam ymhellach, mae yna ddewyd hyfryd i bob un ohono ni sydd yn gwrando, sydd yn ceisio, sydd â baich pechod ar ei heneidio nhw. Yr unig beth sy'n rhaid i chi wneud yw dod at Grist. Yn edifar am eich pechod. Yn cyffesu eich gwendid. A be welwn ni, yr rhai y mae'r ysbryd lawn wedi gweithio arnyn nhw, sydd yn arwain eu traed at y groes, does dim gwrthodiad. Dyna chi a ddewyd. Mae yna gyfoeth anhygol yng Ngaer Duw. Ac mae'r un sydd yn addo yn abl ac yn gallu cadw at ei addewidion. Felly tro nesaf chi'n gwrando rhyw addewid gan wleidydd neu arweinydd, I chi'n weddol sicr na fydden nhw'n cadw at ei addewid, falle ambell waith maen nhw'n weddol agos. Ond y mwyaf yr addewid, y mwyaf amheus sy'n ni'n dechrau bod, I ni'n dweud, o ie, dwi wedi clywed hwnna ar blaen. Chi dim ond eisiau fi roi croes yn y bocs. Does dim bwriad ych chi cadw at yr addewid, ond does dim eisiau ni bod felly gyda gair Duw. Achos does dim un Cristion, does dim un person sydd wedi dod at droed y groes yn mynd I gytuno â chi, achos mae gair Duw yn ffyddlon, mae'n ffyddlon i'w air, mae'n gyfoethog, mae'n abl, ac mae'n amhosibl iddo fe dorri a ddewid. Wel, gadewch I ni symud ymlaen yn ail i'r presennol adnod 19 eto. Am Duw I a gyflawna eich holl rhaid chwi yn ôl ei olyd ef mewn gogoniant yng Nghrist Iesu. Does dim amheuaeth fod yr arglwydd wedi darparu'r hyn oll sydd yn rhaid ar gyfer cyflawni yr hyn a ddawodd. Does dim amheuaeth fod ei berson yn datgan y bydd yn cyflawni ei ddewyd I ni heddi. Mae wedi wneud y cyfan, mae Iesu Grist wedi dod. Fel a ddawyd yn yr Hen Testament, yr oedd edrych ymlaen at Iesu Grist I ddod. Yna fe ddath e. Ac felly ni'n gallu edrych nôl ac ni'n gallu gweld, do fe ddath Iesu Grist, fe wnaeth Duw cadw at ei air, ac fe ddath Iesu Grist, ac ni'n gallu gweld bod wedi bod yn ffyddlon i'r holl addewidion mae'r proffwydi wedi dweud. Ond mae hwn hefyd yn berthnasol I ni nawr. 2 Corinthiaid 6 adnod 2. Cynnes y mae fe yn dywedyd, mewn amser cymeradwy yth wrandewais, ac yn iachawdwriaeth yth gynorthwyais. Wele, yn awr yr amser cymeradwy. Wele, nawr ddydd yr iachawdwriaeth. Nawr. Yr eiliad yma, yn ystod yr oedfa hyd yn oed. Y trefnwyd y cyfan, cyn llunio'r byd a chyn lledu'r nefoedd wen. Wedi'r holl addewidion, yr holl broffwydi, wedi Ioan fedyddiwr ddod a pharatoi'r ffordd, fe ddath. Ond fe ddaeth ar gyfer pob un ohonom sydd yn myd amser ac yn y presennol. Mae popeth mae Iesu Grist wedi wneud. Nid yn unig ar gyfer yr amser yr eglwys fore, ond mae'n berthnasol I ni heddi dros y cynrifoedd. Darllenwch chi unrhyw beth o hanes yr eglwys. Yr un yw'r profiad, mae'n berthnasol iddyn nhw. Mae'r hyn nath Iesu Grist 2000 o flynyddoedd yn ôl yn wir mor berthnasol I ni heddi, ac mae'r profiad yr un peth. Yr un yw'r broses, y cefndir yn wahanol efallai. Mae y mor berthnasol I ni nawr. Gall y weithred o achubiaeth yr enaid ddigwydd nawr yn ystod yr oedfa. Un enaid efallai, fe all ddigwydd o ganlyniad i'r hyn oll a ddigwyddodd ers cyn creu'r byd, y trefnodd y diwdod, nid yn unig yr hyn oll sydd yn angenreidiol iachub enaid, ond fe drefnodd y byddai'r ysbryd glân yn dod a bywhau yr enaid ar yr union adeg iawn. Y byddai'r ysbryd glân yn dod ac yn argyhoeddi enaid o'i bechod. Yn agor llygaid yr enaid I weld yr angen am waredwr. Yn dangos ei ddiwedd heb Grist ac yn dangos yr hyn a wnaeth Iesu Grist drosto. Dyna beth sy'n wastad wedi digwydd. Yn hanes yr eglwys. Yr un yw'r profiad. Beth bynnag y cefndir. Beth bynnag yr oes. Beth bynnag yr amgylchiadau. Beth ni'n clywed dro ôl tro yw fod na'r rhai wedi profi ar gyhoeddiad o bechod. Ac wedi gweld eu bod nhw'n dod yn fyr o ogoniant Duw.
Ac yn clywed bod na un wedi dod, un wedi addo ers canrifoedd, a byddai'n dod ac fe ddath fel y dywedwyd, ac fod Iesu Grist wedi dod, a be nath e? Fe ddeliodd e â phechod, fe fodlonodd e'r tad, ac fe ddywedodd e, dewch ata fi bawb sy'n blinderog, fe dyna be ddywedodd e, pob un sydd yn dod ata fi, nes bwria fe fallan byth. Dyna oedd yr addewid, ac yna rhai 200 mlynedd yn ôl, yn dioddef o argyhoeddiad o bechod, a beth sy'n digwydd? Maen nhw'n clywed am Grist, maen nhw'n dod at y groes, a droed y groes trwy weddi, ac mae'r baich yn mynd, ac maen nhw'n cael ffydd i gredu, ac yna canrif yn ôl, dyna beth ddigwyddodd. Fe ges i roedd gan rhywun recordiad o diwygiad yn 1954, ac gafodd ei wneud yn 1954, ac yr oedden nhw'n cyfweld â phobl. Yr un yw'r stori, yr un oedd y neges, beth Crist, mae'n dod i achub chi, ac oedd na gannoedd ar gannoedd o bobl yn dod, ac yna nhw'n dod ac yn canu clodydd i'w enw e. Yr un yw'r neges, pam y mae Duw wedi addo, ac mae'n ffyddlon. Dyw e ddim yn torri e ddewyd e blwyddyn ar ôl blwyddyn. Mae e dal yn gallu gwneud e heddi. Mae e dal yn gallu gweithio felly heddi. A'r amrantiad fe all enau ddod o farwolaeth i fywyd o dywyllwch i oleuni. Mi roedd ni'n trafod amser cyn o nawr. Mae e mor ddi arno, ydyw? Mae e mor dywyll, mae e mor ddigalon cyflwr ein gwlad ni. Mae fel petai'r eglwys ar chwal. A mae pobl yn troi cefn ac yn wrthwynebus i gwir bregethu'r Efengyl. Dyn nhw ddim eisiau fe. Maen nhw eisiau rhyw Efengyl ysgafn, maen nhw eisiau bydolrwydd, maen nhw eisiau jwmpo lan y lawr, maen nhw eisiau gallu cael caniatad i neu beth fyna nhw, ond dydyn nhw ddim eisiau'r gwir yr Efengyl. A does dim llawer o lefydd sydd ar ôl. Mae e mor ddi, ond hyn dwedwn yw hyn, ar amrantiad. Fe all ddod, fe all weithio yn sydyn, fe all yr ysbryd glân dod lawr, yn ystod yr oedfa, fe all, ydyn ni'n credu hynny, fe all ddiwygiad i dod cychwyn yn ystod yr oedfa hon, neu heno yma, neu wythnos nesaf rhywbryd, fe all e ddigwydd. Fe all e ddod yn sydyn iawn. Fe all ni deimlo'r presenoldeb yr arglwydd yn yr adeilad. Fe all e lle'r ysgwyd bron iawn, ac yna fe all ni glywed traed yn dod. Mae e'n bosib. Pam fod yn bosib? Achos bod Duw wedi addo ni air, a Duw ddim yn gallu torri ei air. Y mae e'n abl i gyflawni unrhyw beth mae e'n mynnu. Ac felly, os yw hwnna'n wir, fe all e ddod ag enaid. Un sydd wedi bod mor bell o droed y groes. Ond yna dan ddylanwad yr ysbryd glân, cael ei arwain at droed y groes, ac yn dod yn llwythog ac yn flinderog, yn waglaw, yn gwybod o'r diwedd, ni all ddarparu dim ohono ei hun teg at ei achubiaeth, ac mae Crist yn unig ac yn llwyr a wnaeth y cyfan drosto. Ac yna mae'n dod, mae'n clywed am y groes, mae'n dod at droed y groes, ac beth sydd yn digwydd yna wrth droed y groes? Mae'n derbyn yr holl gyfoeth bosib. Dyna chi gyfoeth mae'n derbyn wrth droed y groes. Holl gyfoeth y diwdod. Ond am gyfoeth yw hwn. Mae'n eich golchi chi'n wynach na'r eira. Pob staen pechod i ffwrdd. Y pechodau dydyn ni ddim yn gallu maddau'n hunan am ei wneud. Y pechodau mwyaf brwnt, y mwyaf tywyll, y mae e'n maddau'r cyfan, mae'n golchi pob staen i ffwrdd. Fe mabwysiadur i deulu Duw. Dyna beth sy'n digwydd wrth droed y groes. I chi'n dod yn rhan o'i deulu. I chi nawr yn blentyn i Dduw. Mae hwnna'n rod, dyna chi gyfoeth i chi'n cael yng Nghrist Iesu. I chi'n cael eich mabwysiadu yn rhan o'i deulu. A nawr y mae Duw yn dad i chi. Dyna chi wyrth, dyna chi rodd. I gael Duw holl alluog yn dad i ni. A Iesu yn waredwr ac yn arglwydd i ni. Dyw pobl ddim yn licio na heddi nag un. Ddim yn licio neb i fod yn arglwydd arno ni. Ond dyna gwir achubiaeth. Mae'r arglwydd Iesu Grist nawr yn waredwr ac yn arglwydd i ni. Mae Iesu Grist yn bopeth i ni. Rhufeiniad 8:32, yr hwn nid arbedodd ei briod fab, ond a'i traddododd ef trosom ni oll. Pa wedd gydag ef hefyd, na ddyru e fe i ni bob peth. Dyna chi adnod. Mae'r tad, ni arbedodd ei briod fab. A be nath e? A'i traddodi ef trosom ni oll. Mae'n ei gosbi, mae'n tywall ei holl y ddigofaint ar ei fab. Mae'n cosbi Iesu Grist am bob un o'n pechodau ni.
Ac yn os yw yn gwneud hynny, pa wedd gyda ef hefyd na ddyru fe i ni bob peth, y mae popeth i ni yng Nghrist Iesu. Mae popeth allwch chi ddychmygu. Am fendithion, am gyfoeth, pob peth yn eiddo i ni yng Nghrist Iesu. Ni arbedodd y tad ei fab. Fe dalodd Crist am bob un o'n camweddau yn llwyr. Fe gosbwyd Iesu Grist i'r eithaf. Pan i chi'n clywed am ryw achosion llys. Mor aml i ni'n clywed am y weithred yn gyntaf. Falle bod ar y newyddion bod na rhyw ddrwg weithred wedi digwydd. Ac yna fe ddaw yr achos i'r llys misoedd, falle blynyddoedd yn ddiweddarach. Mae'n anhygoel faint amser mae'n cymryd. A mae'r cyfreithwyr a'r heddlu yn casglu pob un manylun o'r pethau lleiaf i'r pethau mwyaf, pob ran o dystiolaeth posib yn ei casglu nhw. Y cyfan yn cael ei ddisgrifio yn yr llys, mor fanwl, pob agwedd o'r drwg weithred. Ac yna os yw'r dihiryn yn eog, fe ddaw y ddedfryd, y gosb. Ac yna mae rhaid meddwl am y gosb, does? Ac yn aml iawn, dwi ddim yn digwydd yn syth nag yw yn ôl pob sôn, maen nhw'n dod, fydd yr ddedfryd yn dod wythnos nesaf. Felly mae hwnna, maen nhw'n aros amdano fe. Ac yna mae'r ddedfryd, maen nhw wedi ystyried y manylion i gyd, a'r ddrwg weithred, a'r y gosb sydd yn ddyledus. Ac maen nhw'n goffa talu am bob un ohonyn nhw. Ond gymaint mwy yw iachawdwriaeth. Yn ein iachawdwriaeth ni, mae Iesu Grist yn gwybod am bob un camwedd. Mae'n gwybod am bob camwedd yn y gorffennol. Mae'n gwybod am bob camwedd yn y presennol. Mae'n gwybod beth fyddwn ni yn ei wneud hefyd yn y dyfodol. Ac mae e wedi maddau'r cyfan. Fe gosbwyd Iesu Grist am bob un camwedd i ni wedi wneud ac fe fyddwn ni yn ei wneud. Mae e'n cael ei gosbi hyd a be bydd y tragwyddoldeb o golledigaeth i ni. Mae Iesu Grist yno ar y groes fe ddioddefodd cyfan yn fy lle fi. A maddau'r cyfan. Ac be ni'n sylwi fan hyn yw mae'r cyfan o ras. A mae Iesu Grist, a mae Duw y Tad, a mae Duw y Mab a'r Ysbryd Glân, maen nhw wedi darparu ffordd o iachawdwriaeth. Ac maen nhw'n dweud, y mae'r cyfan yn rhad. Does dim rhaid i chi wneud dim. Sim rhaid i chi fod yn dda. Sim rhaid i chi fod yn gryfyddol. Sim rhaid i chi fynd ar ber yr undod. Sim rhaid i chi fod wedi darllen y Beibl 10 o weithiau. Sim rhaid i chi gwybod pob emyn Cymraeg sydd yn bodoli. Sim eisiau wneud dim byd o'r fath. Sim rhaid i chi roed eich cyfoeth i helpu'r tlawd. Sim rhaid i chi wneud dim. Mae iachawdwriaeth yn rhad, achos fedrwn ni ddim talu am ein pechodau ni, ond fe dalodd Iesu Grist y pris yn llwyr. Ac mae'n maddau'r holl gamweddau. Dim syndod mae'r ymynydd yn dweud, Duw mawr yr rhyfeddodau maith, rhyfeddol yw pob rhan o'r waith, ond dwyfol ras, mwy rhyfeddiw, nath holl weithredoedd o bob rhyw. Os ydrychwch chi ar yr awyr yn y nos ac yn edrych ar y lleiad a'r ser, drwchwch chi gyda'r hwyr pan mae'r haul yn machlud. Os godwch chi'n y bore a gweld yr haul yn gwawrio. Os edrychwch chi ar brydferthwch natur, mae hwnna'n help, ond dyw e ddim byd o gymharu at dwyfol ras. Dyma yw'r uchafbwynt. Ond dwyfol ras, mwy rhyfeddiw, nath holl weithredoedd o bob rhyw, pa ddiw sy'n maddau fel tydi yn rhad ein holl bechodau ni. Does dim un crefydd arall yn dod yn agos i hwn. Mae crefyddau eraill yn dweud mae rhaid i chi fod yn hwn a mae rhaid i chi fod yn llall. Ond fedrwn ni ddim bodloni'r tad. Ond mae Iesu Grist wedi gwneud y cyfan i ni. Dyna chi gyfoeth sydd yn Iesu Grist. Mae e wedi gwneud popeth sydd yn angenrheidiol. A mae e'n bosib i enaid gwybod fod pob peth wedi ddarparu ar ei gyfer. Does dim cyfoeth i'w gymharu â hwn. Wel, yn olaf yn drydydd, beth am y dyfodol? Am Duw i a gyflawna eich holl rhaid chwi yn ôl ei olyd ef mewn gogoniant yng Nghrist Iesu. Ond ydy'r salmydd yn gywir yn dweud yn salm 4 yn diwedd y salm, rhoddais lawenydd yn fy nghalon, mwy na'r amser yr amlhaodd ei hyd a'i gwyn hwynt. Be gafon ni weld? Nos Iau, nos Wener a nos Sadwrn yn un prif ddinas fan hyn. Allai ddweud un beth oeddech chi ro'n y draffig ym mhobman. Doedd dim oedd i chi fynd yn y car yn agos i'r ddinas fel dysgon ni heb i ni sylweddoli bod yna gyngerdd yn digwydd.
Ac efo parcio 2 filltir I ffwrdd bron iawn, yn y glaw. Ddim yn gwybod bod yna gyngerdd mawr. O, pawb yn hapus. Rhyw gyngerdd fawreddog pop yn y stadiwm. A tybiwn ni fydd yna ddigon o id a gwyn yn llifo. Ac o'n nhw'n hapus. Beth o'n nhw fel y bore cyn nhw? Beth o'n nhw fel, be fyddan nhw fel mewn rhai wythnosau falle pan mae reality bywyd yn mynd yn anodd. Gorfod cael cyngerdd arall. Gorfod mynd ar wyliau arall. Rhaid I fi cael rhywbeth I leddfu'r boen. Y boen y mae bywyd yn ei ddarparu mi. Yr ofnau. Beth os ar wely angen? Beth os yn gwynebu tristwch, colledigaeth? Beth os yn gwynebu salwch? Beth mae'r pethau yma mae'r byd yn ei gynnig yn ei roed I chi? Dyn nhw ddim yn rhoi dim byd I chi. Ond beth mae'r salmydd yn dweud, a mae pob Cristion yn gallu tystio yw rhoddais, pan des i'n Cristion, rhoddais lawenydd ym nghalon, mwy na'r amser yr amlhaodd ei hyd a'i gwyn hwnt. Yn ôl fy beth dwi'n deall o'r ysgrythur, be mae hwnna'n golygu yw hyn. Os mae cyngherdau mawreddog y mae pobl yn dymuno I gael yn ei bywyd nhw. Rowch un iddyn nhw bob nos am y ganrif nesaf. Mae fy llawenydd ddi yng Nghrist yn fwy. Os mae chwaraeon yw'r peth sydd yn dod â llawenydd I chi. Rowch I gêm fawreddog bob nos o'r wythnos ar Sky Sports neu BT Sports neu beth bynnag ar y sports sydd yn bodoli. O, rowch I rhyw gêm anferthol I ni. Rowch tocyn I fi I fynd bob un nos. A llai ddweud hyn, mae'r Cristion yn gallu dweud, mae'r cyfoeth I mi, mae'r llawenydd I mi, 100,000 gwell na be mae'r byd yn gallu rhoi. Pam? Achos dwi'n gwybod fod fe'n wneud yn saff. Does dim damnedigaeth. Dyna pam mae'r Cristion gallu dweud hyn. Mae'n mynd ymlaen. Oes unrhyw beth gwell na be mae'r salmydd yn dweud fan hyn. Salm 4 adnod 8. Mewn heddwch hefyd y gorweddaf ac yr hinaf canis ti arglwydd yn unig a wneu mi drigo mewn diogelwch. Os unrhyw rodd yn well na gallu cysgu yn y nos mewn heddwch, yn gwybod fod eich enaid yn saff, hyd tragwyddoldeb. A dydych chi ddim yn ddibynnol ar eich gweithredoedd chi am hynny, achos ych chi'n pwyso ar Grist. Dyna beth wedodd y salmydd miloedd o flynyddoedd yn ôl, ac mae bob Cristion yn tystio dy fe. A pam fod yn teimlo'n genfigenus am eiliad o'r byd a'i bleserau, yn ansydyn iawn, mae'n deffro I hun, a mae'n siglo I hun, a mae'r ysbryd glân yn ei argoeddi fe, ac yn neud fe sylweddoli gwacter sydd gan y byd. Does ganddyn nhw ddim, maen nhw'n mynd o un pleser i'r llall, ond mae gan y Cristion fath gyfoeth yng Nghrist, y mae yn trigo mewn heddwch, gan ei fod yn gwybod fod Duw yn gofalu amdano, ei fod wedi darparu popeth i'w achubiaeth, ac ni all ddim newid hyn. Rhufeiniad 8, mae Paul yn dweud yr un peth, nid oes gan hynny nawr ddim damnedigaeth i'r rhai sydd yng Nghrist Iesu. Does dim rhaid i fy ddeffro yn y bore yn meddwl, wel, beth os yw Duw yn newid I feddwl? Dyw e ddim yn gallu. Does dim damnedigaeth i'r rhai sydd yng Nghrist Iesu. Ydych chi dal yn y byd felly gai ofyn, yn pwyso ar addewidion gwag y byd, o y byddwch chi'n gwrando ar fendithion y saint. Gwrandewch ar y bendithion yma. Dyma beth sy'n wir o'r Cristion. Salm 84, adnod 11. Canis hael a tharian yw yr arglwydd Dduw. Yr arglwydd a rydd ras a gogoniant. Ni atal fe ddim daioni oddi wrth yr rhai a rodiant yn berffaith. A pan ni'n sôn am rodion berffaith yw yr rhai sydd yn berffaith yng Nghrist, sydd yn rodion ffyddlon iddo fe. A be mae'n dweud yw, dyna chi addewid, dyw e ddim yn atal dim daioni. Dyw e ddim yn golygu bod e'n mynd I roi popeth I ni eisiau, a mae e'n darparu popeth sydd yn dda I ni. Ambell waith bod hwnna'n golygu tristwch. Ambell waith mae'n golygu gwrthwynebiad ac erledigaeth efallai. Ond falle bod hwnna'n ein lles ni. A mae'n darparu pob peth sydd yn angenrheidiol I mi. Mae diaddo. Felly dwi ddim yn gallu torri ei air. Am drigaredd, cawn y cyfan yng Nghrist, am gysur wrth wynebu bywyd, ac wrth wynebu treialon a cholled a siomedigaethau, wrth wynebu tragwyddoldeb, y mae gennym waredwr, un sydd yn eiriol trosom.
Mae'n pledio yn hachos Eseia 25:4. Canis biost nerth i'r tlawd a chadernid i'r anghenog yn ei gyfyngder, yn nodded rhag tymystl, yn gysgod rhag gres, pan oedd gwynt y cedyrn fel tymystl yn erbyn y mur. So ni'n teimlo'n ddigalon ac yn teimlo fod gymaint o bethau yn ein herbyn ni. Dyna chi addewid gan Dduw trwy Eseia i ni heddi. Canis bios nerth i'r tlawd, cadernid i'r anghenog yn ei gyfyngder, yn nodded rhag tymystl, yn gysgod rhag y gwres, pan oedd gwynt y cedyn fel tymystl yn erbyn mur. Mae'n amddiffynfa i ni. O, fe fydd na rai yn trio i gorau'n dymchwel ni, ond mae'r arglwydd wedi addo i'n cadw ni, ac i ofalu amdano ni. Dyna mae'n dweud, mae wedi addo, fe fydd yn darparu'r holl angenrhaid i ni, popeth sydd yn angenrhaid. Matthew 6, adnod 30 hyd 32, gwrandewch ar hyn. Am hynny, os dillada Duw felly lysieuyn y maes, yr hwn sydd heddiw, ac y fori a fwrir i'r ffwrn, oni, ddillada fe chwi yn hytrach o lawer, o chwi o chydig ffydd. Am hynny na o felwch, gan ddywedyd beth a fwy tawn, neu beth a yfwn, neu a pha beth yr ymddilladwn. Canis yr holl bethau hyn y mae'r cenhedloedd yn ei ceisio, o blegyd gwir eich tad nefol fod arnoch eisiau'r holl bethau hyn. Am gysur. Mae'n gofalu amdano ni yr hyn sydd yn angenrheidio. Mae wedi gwneud y cyfan ond o. Am gysur y bydd yn cadw ei ddefaid, yn darparu, yn gofalu cysuro ac yn ein croesawu'r nefoedd. Ioan 10, 27 i 28. Y mae fy enaid i yn gwrando fy llais i. Y mae fy nefaid i yn gwrando fy llais i. A mi a'i hadwain hwynt. A hwy am canlynant, a minnau ydw i fy rhoddi iddynt fywyd tragwyddol, ac ni chyfrgollant byth, ac ni ddwg neb hwynt allan o'm llawi. Dyna chi fi gael. Dyna chi gyfoeth. Y mae Duw wedi addo ein cadw ni yn ei ddwylo, yn ei freichiau, ac yn mynd i'n cario ni'r holl ffordd i dragwyddoldeb. Trwy treialon bywyd, unigrwydd bywyd, siomedigaethau bywyd, pethau llawen bywyd. Mae wedi addo bod gyda ni. Ond dyma beth sydd fwy na dim. Mae wedi'n hachub ni, mae wedi'n maddau ni, mae wedi'n golchi ni. Mae'r cyfan yna. Beth sydd gan y byd i gynnig, i gymharu o gymharu â hyn? Does gan y byd ddim byd i gymharu â hyn. Does dim un gwleidydd, does dim un swydd, o mae rhai pobl meddwl, os gyrraeddau'r swydd yma, fydd yn dod â pŵer i mi ac arian i mi, ond dyw e ddim yn dod â cysur i'r enaid, dyw e ddim yn dod â llawennu, dyw e ddim yn dod â heddwch, dyw e ddim yn gallu. Does dim byd mae'r byd yn gallu gynnig, ond mae Duw wedi addo. Dyma chi addewid. Am Duw i, a gyflawna eich holl raid chwi, popeth, a chybiaeth, a bob diwrnod ar ôl hynny. Y gyflawn eich holl raid chwi yn ôl ei olyd ef mewn gogoniad, mewn modd gogoneddus. Dyna beth mae'n dweud. Ond nid yw yn fodd gogoneddus. Mae o'i gyfoeth yn darparu'r hyn oll i ni. Sut yng Nghrist Iesu? Gwrandewch i orffen ar yr emyn yma. A cwestiwn i chi sydd yn gwrando, sydd heb Grist. Chi sydd yn meddwl bod chi'n mynd i lwyddo ac ymdopi hebddo fe. Chi sydd yn meddwl fod cael rhyw fath o grefydd ar byd yn mynd i wneud y tro. Dwi e ddim. Chi sydd yn meddwl fod y byd yn mynd i ddarparu popeth sydd yn angenrheidiol i chi. Ystyriwch to, dyma i chi gwestiwn. Yngholeuni'r hyn oll sydd yn wir am Dduw. Pam, pam, bechadur cyndyn, pam y colli dy enaid drud, mae dy grewr heddiw'n gofyn, pam yr ymgyndynu cyd, pam yr ail groes hoeli'r Iesu, pam na fyny droi a byw, darfu iddo drosod wedi, dychwel at y Dduw, prysur ddarfod mae dy ddyddiau, dyfod y mae angau di, i ti yn ysgafn chwarae, dirwyn mae dy oriau di,
ha le y byd y drigfarn. Wedi'r el y byd ar dan. O fy enaid meddwl weithian am y siwrnau sydd o'th flaen. Cyn i ddiw dy roi i fyny. Cyn i orwedd yn y bedd. Cyn i angau dy ddychrynu. Myn adnabod Dyw a'i hedd. Am Dyw i a gyflawna eich holl rhaid chwi, yn ôl ei oled ef mewn gogoniant, yng Nghrist Iesu. Gadewch i ni weddio. O Dduw, diolchwn i ti am y ffordd yr wyt ti wedi ddarparu ac dy fod yn llawn addewidion ac yn abl i gadw at bob un o'th addewidion. Felly o Dduw, i ni'n galw arna ti arwain y neidiau at droed y groes. Ac yna o Dduw, i ni'n gwybod canlyniad hyn. Fe fi na lawenydd mawr, gan nad oes gwrthodiad i unrhyw enaid sydd yn dod yn edifar ac yn llwythog ac yn flinderog at y groes. Terd gweithiau neu'n plith, i ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Gadewch ni orffen ein gwasanaeth trwy ganu emyn rhif 179. Mae carchar orion angau yn dianc o'i cadwynau, a'r ffordd yn olau dros y bryn o ddyfnder glyn gofidiau. Cyhoedder y newyddion a gorfoledded Seion. Mae'r Iesu ar ei orsedd wen ac ar ei ben bo'r goron. 179 gen i sefyll i'w chanu.
A nawr bydd ydi ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth.